Witómë wszëtczich baro serdeczno na szóstim kònkùrsu dlô czëtińców Méster Bëlnégò Czëtaniô. W ti chwilë za sztót rëgnął eliminacje pòwiatowé tegò kònkùrsu. Przëjachała do nas reprezentantcë z szesc gminów naszégò krézu. No i bãdzemë biôtkòwelë ò miono nôlepszégò méstra kaszëbsczégò czëtaniô. Òbôczimë, chto nôlepi bãdze czëtôł w kategórii 1-3, 4-6, 7-8, liceùm, a téż dorosłëch. Rôczimë baro serdeczno. Tëch, chtërny nôlepi przeczëtają i wëstąpią, zaprezentëją sã naszi kòmisje, ti pòjadą na finał do Wejrowa, chtëren bãdze 13 gòdnika. Jak so ùdba, tak zrobiła. Dosta chłopa z miasta, co chòdzył w bótach na wësoczich hawzecach, chòdzył wiedno z òłówkã za ùchã i kùszkôł białczi i dzéwczãta pò rãczkach. Gôdiwôł prôwdac pò kaszëbskù, ale mòckò pòlasził. Béł dosc przë se, le kąsk bladi na licach, ale to gwës pò tim dobrim wikce. 4 lata pò òżenkù przëszło ju piąté dzeckò na swiat. Marichna mia do stołu sétmë sztëk. W prôcã ni mògła jic, bò dzecë brëkòwałë matczin dozér. Przë tëli môłëch dzôtkach mia fùl rãce robòtë. Ji chłop Franck le sóm zarôbiôł na rodzëznã. Robòtã miôł w biurze letką, ale zôróbùszk béł téż letczi. Nigdë sã nie jiscëła do lëdzy, że ni mògła kùńc z kùńcã związac. Dzãka. Narzekôł, jiscył sã i gnãził procëm Bògù, bò winã spichôł na lëché wiodro. Tak rôz zjawił mù sã aniół Kaszëb i rzekł: Chiwò, bierzë tã niebieską wiodrzëcã do rãczi i tej bãdzesz czerowac wiodrã na Kaszëbach wedle twòji ùdbë i pòjudżi. Za rok przińdã òbezdrzec twòje wioderné dokôzë. Ùredowóny niczewka dôł padac deszczowi bez noc, a we dnie kôzôł słuńcu swiécëc. I tak wiedno na òdmianã. Rôz słunuszkò, tej zôs deszczk. Wszëtkò rosło w òczach, le przë tim czësto w kam zabôcził ò wietrze. Czej jem weszedł na pòdwòrzé Bògùszków, tej jem sã zdzëwił, że jaż taczi pòrządk tam béł. Płotë wòkół chëczë, a nie felała ani jedna sztacheta. Pòdwòrzé bëło czësté, bò kòżdëdny dzéń zamiôtóné, stëdnia przëkrëtô wieczem wczesnëch dekelków, wòzë, treker, płëdżi, brónë i jinszé nôrzãdza gòspòdarczé stojałë i rëgòwałë w pòrządkù w pòdwòrzim. Kaszëbi, co ju dôwno zabôczëlë ò swòjich stôrëch bòżkach i dzys stracëlë w prôwdzëwégò Bòga, ùdbëlë so miec nowégò bòżka. Je to bòżk Lawô Rãczka. Ni mô òn nóg ani prawi rãczi, le srąb łeb i lewą pajã. Lewô Rãczka je prôwdac importowónym krëplã, a chto gò dzys słëchô, temù jidze dobrze. Lewô Rãczka radzy: Nie dbôj ò nodżi ani ò prawą rãkã, tak do braniô jak do daniô. Czej bãdzesz mógł dobrze hantirowac lewą rãką, tej mòżesz zrobic kùrs na lewą, skòk na lewą i robic wszëtkò na lewą. Kòżdô fùcha na lewą òbżôrgô ce w jedno grëbszégò dëtuszka i mòżesz tej jesc i pic, co chcesz. Łaszczëwé dzeckò nie dostoji, le to niełaszczëwé. Dostónie bómbkã abò smarë, ale cos mù sã wiedno ùkroji. Bianków Franck, jesz malinczi knôpk, téż nie béł na wszëtczim spòkójny. Przë stole wiedno wëmësliwôł i wiedno mù bëło cos felec. A mëmka nie lada przë stole trzôskù, le pòrządk i cëchòtã. Òd dzysô nie mdą te lëda, żebë przë stole jeden bez drëdżégò wrzeszczôł: Jô chcã chleba, mëmka kawë. A terô krótëchno mój żëwòt. Wid zemsczi jem ùzdrzôł w Përdëgónach na 29 gromicznego niegò rokù, jaczégò jô sã nijak ni mògã wdarzëc. Wiém le tëli, że skòrnom sã ùrodzył, wzãła mie jakôs baba za nóżkã w lewą rãkã, a prawą mie dała zacht klapsa w sedzenicã tak, żem òd razu z bólã zawrzeszczôł. Tej jem so pòmëslôł: Ach, taczi to je ten swiat. Mało co le człowiek na nin przińdze, ju gò walą pò sedzelnicë. W chmòtrë mie bòdôj trzimelë Sowizdrzôł i Sëbila. W chmòtrëch sã wpôdô, bez co mie sã trzimają rozmajité fùnfczi i figle, a z proroczégò nosa móm téż swój ùdzél. Witosława Dzemińskô. Mogę już czytać. Proszę bardzo, pomalutku. Zarzekłé kamë. Jeden gbùr chcôł bùdowac nowi bùdink i dlôte òn przëwiózł z pòla dwa baro wiôldżé kamë i piãc përznã mniészich. Doma zladowôł je z wòzu, wzął pasëczer i chcôł je tłuc. W nym czuł, jak jeden z nich płakôł, tej rzekł do białczi: Czëj, jak ten kam płakô? Tej je wierã òbarchniałi, rzekła białka. To nie je mòżebné, żebë kamë płakałë. Czëj, ten kam gôdô! Zawòłôł gbùr. Złoti chłopie, dôj nama pòkù, prosył kam. Chłop szmërgnął pasëczer w nórt, stojôł i rozmëszlôł, co dali robic. Jaki masz numerek? 3. Proszę bardzo. Gotowa jestem. Gotowa jesteś, tylko pomalutku i ładnie. No. Chto wa pò prôwdze jesta? Më jesmë lëdzama, bëła òdpòwiédz. A czegòs wa chcała? Pitôł sã dali. Czësti zdrojowi wòdë, rzekł nôwikszi kam. Czej chłop przëniósł sétmë tësków z czëstą wòdą, tej ùzdrzôł zamiast kamów swòjégò tatka, swòjã nënkã, swòjich piãc bracynów. Chłop béł ùdbë, że òni wszëtcë zdżinãlë na wiôldżi wòjnie, ale jich niepòczëcota przemieniła w kamë. Terô, czej òni sã wszëtcë znowù ùzdrzelë, żiw i zdrów, tej ùcecha bëła baro wiôlgô. Rôz pòrenë lesny kôzôł klaftownikóm scenac wësoczé, pëszné chójczi, chtërne miałë bëc przedóné rabùszóm na bùdacjã jich chëczi. Czej klaftownicë leno dotknãlë żëgò pierszi chójczi, tej nôgle zrobił sã w lese wiôldżi szëmôd i jaż zgòlenié. Czë, cëż to ù paralusza mòże bëc? Spitôł sã lesny. Klaftownicë damilë, bò sami òni nie wiedzelë, co tam sã dzejało. Le nen chłop, chtëren przedtim tej-sej na dzywną zjawã widywôł, rzekł: To bòrowi płacze, bò chójkóm sã krziwda dzeje. Klaftownicë szmërgnãlë na zemiã swòje dżëdżi i seczerë i delë nym drzewiãtóm pòkù. Rabùsze zostelë sã pòrządnyma lëdzama. Mùszisz chùtkò nëkac i składac za to dóm. Pòrón pòsłëszno sôdł na swòjégò czôrnégò hiszka i perowôł w czerënkù dãba. Z młoni hiszka wëchòdzył òdżin, spòd jegò kòtów leca skrë, a òd pichù, jaczi hiszk òstawił slôdë sobą, pòwsta wiôldżé czôrné blónë. Jaż sã zrobiło cemno, jak kòl wieczora. Czej pòrón béł sprzëti dãbù, tej pòsłôł ze swòji barni strzélë. I wani pôti dąb sã roztrzepił òd górë jaż w dół. Za sztërk słunyszkò zaswieca i znowù sã rozwidniło, Przed rozszczepionym dãbã stojała wëstrojonô w biôłé kwiôtczi lëpa. Na drëdżi stronie drodżi rosnął bók i leszczëna. Leszczëna rzekła do bòka: „Nigdë nie trzeba sã smiôc ze słabszich”. Bók damił i nie rzekł nick.